Aromanya bapaknya kagak mah habis itu. Sampai kuburan bapaknya juga kalau bisa mah dipindahin. Ya. Banyak udah yang dipindahin. Banyak ya? Banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih sama saya. Jangan bosan-bosan ya. Iya. Di konten Baba Mandra. Pokoknya buka YouTube Baba Mandra. Sekarang kita masih mengikuti permintaan saudara-saudara. Yang sekarang kita mau angkat malam ini adalah tentang bahasa Betawi yang A sama E. Nah, kita sapa langsung sama Baba Mandra. Assalamualaikum, Baba. Waalaikumsalam. Gue bosan banget. Tamunya lu lagi, lu lagi. Iya, biarin saya mah dibenciin orang juga, biarin saya masih saya juga yang datang emang. Yang jelas mah begini. Iya. Orang kalau tanya kan kalau banyak-banyak silaturahmi, panjang umur. Amin. Karena orang kalau yang udah kagak ada, mah kapan kagak bisa silaturahmi. Bener. Jangan udah kagak ada. Iya. Yang kagak sehat aja. Boro-boro dia mikirin pengen silaturahmi. Bener. Puguh dia ngerasain penyakit itu berapa heran. Gitu. Jadi alhamdulillah orang kalau masih dikasih kesehatan masih bisa silaturahmi. Bener. Makanya lagi sehat manfaatin. Iya. Manfaatin apa? Lah banyakin temen. Kan gitu. Kan dunia gede sama kecil tergantung kita. Iya. Gede dunia kan tergantung kita. Kecil banget dunia sempit. Dia tergantung kita juga. Iya, benar. Kalau kita mau bikin gede jadi gede, kalau kita mau bikin kecil jadi kecil. Kalau kita mau bikin enak jadi enak, kalau kita mau bikin kagak enak lah jadi kagak enak. Betul. Begitu ya? Iya, benar. Yang namanya ini juga kata orang tua dulu. Iya. Gitu. Bukan kebiasaan ngomong. Ntar katanya gua ceramah lagi. Kapan gua mau bukan bidangnya gitu. Ya di samping itu seperti apa yang kita bilang, kalau kita banyak temen di mana-mana, ya kan? Iya. Kita baik di mana-mana, nyari persaudaraan yang banyak, lah lega dunia. Nah, benar. Di sono kita bohong, di sini kita nipu. Nah. Di sono kita curang, di sini kita culas. Nah. Di sono kita gak bikin musuh, di sini banyak musuh. Lah sempit. Iya, benar. Asal sono nontok takut. Asal sono takut. Udah kecil banget jadinya dah. Iya, benar. Kan kira-kira gitu ya. Coba kalau kita baik kayak begini. Yang dari Tangerang, dari mana bisa kumpul dari sini. Yang dari Gabus bisa kumpul di sini ya kan ya? Iya. Karena apa? Baiknya kita gitu. Makanya kadang-kadang orang Betawi kebangetan baik sih. Orang jalan dikasih kali. Bukan orang jalan dikasih. Tanah yang tadinya luas-luas banget. Iya. Sampai sekarang tinggal sepojokan doang. Banyak itu Bener. makmur, Situ ya. namanya. Itu Ada rumah mah dijualin. Iya diketengin, ada yang aromanya bapaknya kagak mah habis itu. Sampai kuburan bapaknya juga kalau bisa mah dipindahin. Ya. Banyak udah yang dipindahin. Banyak ya? Banyak. Ini pengen nyunatin, geser tanah. Iya. Pengen beli motor. Pengen beli motor dipotong. Geser lagi. Iya. Udah segala macam cara sampai tinggal dapur doang. Dapur. Anaknya ngadap minta motor. Iya. Lah dipotong juga tuh dapur. Jadi tuh dapur jadi kagak pukul lagu jadi menyon. Ya balik lagi, lu datang, temen-temen datang yang ada di sini. Kita terima kasih ya. Iya. Sama-sama. Di samping itu juga kita terus terang aja pengen juga nyapa langsung nih. Bener. Sama saudara-saudara kita, temen-temen kita, sahabat kita. Iya. Yang di mana aja. Iya. Gitu. Ya soalnya kan yang katanya kita lihat, yang katanya kita tahu, bukan cuman orang Betawi doang. Yang ngeresep sama obrolan kita. Iya, benar. Mudah-mudahan dia resep terus gitu kan kira-kira ya. Amin. Karena yang namanya kita obrolin ini mah kita kan kagak ngomongin orang lain. Iya, betul. Kita ngomongin ini dari kita buat kita. Benar. Bener kan? Benar. Betul. Lah, nggak ada yang buat nyinggung orang, nggak ada yang buat nakut-nakutin orang, nggak ada yang kasarnya kita apalagi disebut adu domba segala macam ya. Iya. Apalagi yang disebutnya kalau zaman sekarang ngeprank sama hoax segala macam. Lah, kita mah romannya mah bau muka kita kagak ada deh tuh. Apa ke bau-bau? Lah iya, artinya kita kagak begitu. Iya, Ya benar. Mudah-mudahan kita konsisten, kita jaga itu. Iya. Kalaupun andai kata ada orang yang mungkin kesentil, ini kagak disengaja nih. Apa kesinggung, Kesikut. Yang namanya manusia maka tetap manusia. Benar. Manusia mah kapan emang tempat salah sama dosa. Makanya kita jangan lupa, jangan jangan berhenti itu mah. Selagi kita masih dikasih napas, lah jangan lupa sama minta ampun. Ini kira-kira gitu ya. Karena kita memang tempatnya salah. Nggak ada manusia yang sempurna ngerasa bahwa gua dah sorga mah buat gua doang, lu mah kagak. Lah, Iya. lu jangan- Ilok. lah, iya, lu jadi sombong amat lu. Sombong. Ah, iya. Nah, jadi kita sebelumnya apa-apa kita nyapa dulu. Nyok. Benar itu ya. Ya, terus terang aja khususnya kita yang ada di Indonesia dah. Indonesia dulu dah. Yang ada di Indonesia, yang di pojokan mana, yang ada di wilayah mana, yang ada di provinsi apa, yang kita nggak bisa sebutin satu persatu, kita jamak aja. Iya. Kita Semuanya dari mulai Sulawesi, udah segala dari Jawa, dari Sunda, dari Kalimantan. Kalimantan, dari Padang, dari Aceh, dari Bengkulu, ya. NTT, NTT, Tuh. Sampai Papua segala macam. NTB. Alhamdulillah, saya terima kasih. Sekarang kita sapa, tapi kita ingetin juga, jangan lupa tonton YouTube kita. YouTube Baba Mandra. Iya, lah disubrek dah tuh. Yang belum nyubrek, yang kalau udah subrek mah jangan disubrek lagi, keluar lagi. Iya ya. Lah iya, yang belum subrek Yang disubrek. belum. Iya. Jangan yang udah mah jangan udah. Kalau dipencet lagi hilang ya. Lah keluar ya. Jangan toh. Iya, jangan lah. Suruh subrek lagi dia keluar. Lah iya. Yang belum. Yang belum, yang belum. Ini bang, kadang-kadang terus terang aja emang kita juga tolong ngingetin juga nih buat aki-aki yang sekelas ini nih. Itu kaki-kaki ada kelasnya, Bang. Artinya gini, gue nonton doang lah, gue suruh mencet yang lah gue nggak ngerti. Oh iya, bener. Lah gue pencet yang mana gitu kan? Iya. Ya pugui gue tutul, ya gue tutul bukan, gue tutul bukan. Nah, jadi lu nih ngingetin tuh. Aki-aki. Buat aki-aki. Ya ini buat bapak-bapak kita yang di mana-mana kali. Iya, benar. Ini mah yang bangsanya di persawahan dah, yang bangsanya di pinggir, yang Kagak ngerti yang dah, Bang. HP-nya juga romanya masih tahu itu bagaimana ada gambarnya apa kagak. Ah, lah ada gambar nonton apa? Artinya kalau kagak paham nanya sama cucu. Nah, iya. Iya. Kagak punya cucu, ponakan. Nggak punya ponakan siapa kek? Kalau pengen penasaran banget samperin tuh gua bupatinya kek. Tunjukin. Pak, tolong pencetin apa ini? Tolong pencet subreknya. Subreknya gitu. Nah, itu buat khusus Indonesia. Iya. Nah, Yang di luar balik negeri. lagi dari beberapa negara nih. Nah, iya, perlu Ini tuh, Pak. juga terus terang aja alhamdulillah saya bersyukur, saya terima kasih banyak yang kagak bisa saya sebutin dengan kata-kata rasa terima kasih. Terutama dari beberapa negara Eropa ya. Amerika Dari mulai Latin ada. Amerika ya. Amerika Latin, Eropa, Terus, iya, terus macam kayak di Timur Tengah juga Timur ya. Tengah ada, Ya, dari beberapa negara ada. Spanyol. Spanyol emang tuh Timur Tengah? Enggak, itu Eropa. Eropa itu mah. Bukan gabus. Iya, Pulau Dadap. Ya, nah. Dan Mana? Chile. Chile. Dari Sepak bola tuh Chile. Lah iya, ini saya terus terang aja namanya aja sibuk sama apa ribet banget nyebutnya. Chile, Nah, dari jadi Chile. harap maklum kalau mulut kita pada nyerimpet kadang-kadang. Dari Chile kita sampein Dubai, Dubai, Amerika, Apa? Taiwan, Hong Kong, Hong Kong, se-Hong Kong dah. Iya. Ya, Singapura. Singapura, Australia. Australia, Lah terus apalagi tadi? Malaysia, Korea. Korea, Jepang. Nah, Jepang mah orang ada adik lo. Iya. Kita salam dah sama buat orang Jepang. Ya. Untuk Jepang adik saya semua. Lah iya. Ngomong Jepang dengan lu bisa kan? Hah? Iya, ngomong Jepang. Oh, nama wewa sabar des. Sabar Bokir Des. Iya. Lu apa katanya sih? Ah, nama saya Sabar dari Indonesia. Iya tuh sabar, gua ngerti. Itu sebelumnya tadi ngomong apa? Des apa Desember? Iya itu. Nah, kalau itu bahasa Jepang. Iya, kalau bahasa gua bahasa anu dah, gua bahasa Turki. Bebek. Bahasa Turki. Bahasa Turki. Turki. Iya. Bahasa Turki gimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Khususnya buat orang-orang dari Timur Tengah. Iya. Innal aidin wal faizin. Lebaran lebaran. Anak yatim. Bukan. Itu mah lebaran sama. Belum puasa. Masa minal aidin wal faizin? Artinya minal aidin wal faizin apa? Mohon maaf lahir batin. Nah iya, makanya karena gua nggak bisa ngomong selanjutnya, ya sebelumnya gua minta maaf aja dah jadinya ya. Misalnya gua ngomong banyak, kapan gua kagak ngerti. Ya sebelumnya ya sesudahnya ya kita minta maaf. Iya, gitu. Kalau kita kagak bisa ngomong sono, Oh, iya. ya namanya. Gua ngomong jangan ngomong sono, ngomong bahasa Indonesia namanya gua kagak. Belepotan. Nggak tapi anu gua, nggak tapi lengket gitu. Korea nih, Korea saya bisa. Nah, Korea ada benar. Urinem Sabar Indonesia Waseo. Iya. Artinya Nama saya Sabar dari Indonesia gitu sama. Tadi kagak ada Indonesianya lu. Indonesia Waseo lah itu. Oh, iya. Waseo. Oh, nah itu baru kagak nyangka dia. Diem-diem Dia kuliah dia di Jepang. Lah, iya. So tahu buat hati-hati kuliah di Jepang. Iya, Jepang apa lah, di sini juga kagak nggak diaku dia. Iya, udah. Ya udah pokoknya udah disapa ya. Yang udah disapa dari mungkin ada yang Belum sebagian belum kesebut, ya harap maklum dan nih. Iya. Ya kalau perlu saya juga terus terang aja dengan adanya cerita begini nih butuh juga koreksi. Iya, kritik saran. Kritik sarannya. Iya. Ya entah dari Indonesia, Entah, ya. dari apa, dari beberapa negara yang ngikutin konten kita. Yaitu kalau andai kata tetangga yang belum paham ya tolong dicolek-colek. Dipencetin subreknya. Biar dia berlangganan sama kita. Iya. Jadi kita ngobrol juga kan ada yang nonton, ada yang denger, kita ngomongnya jadi kayak kagak kayak radio anu kusut gitu. Iya. Nah, kira-kira begitu ya? Ya, cukup dah. Nah, kalau kita udah ngobrol, udah nyapa, udah apa yang dari mana-mana kita udah sebutin. Nah, sekarang tinggal kita yang mau kita ceritain ini tentang bahasa Betawi A sama E. Nah, Iya. Ini udah banyak banget yang minta ya. Udah lama banget. Sekarang baru kita buka. Bukannya kita kagak mau. Bukannya kita tahan-tahan. Karenanya bukan apa-apa. Masalah begini ini sensitif. Iya. Kenapa saya bilang sensitif? Ada yang ngerasa E mah nomor satu. E mah punya kota. A mah dianggap anak tiri. Kan gitu ya? Karena dianggap orang pojokan, orang kampung, segala macam. Sebenarnya kan ini bahasa-bahasa yang udah ada, yang kagak bisa kita ilangin, kagak bisa kita bikin. Bener nggak? Bener. Contoh yang paling gampang, bahasa bahasa Betawi. Emang orang Betawi yang bikin? Iya. Pukul dia beri anak juga emang udah ada bahasa itu. Iya. Udah diajarin emak sama emaknya. Bahasa Medan, bahasa Jawa, bahasa Minang, bahasa apa. Lah dia keluar juga emang udah ada tuh bahasa. Iya. Bener nggak? Iya. Bukannya punya orang. Makanya jangan mengklaim gua yang bahasa gua nih, yang ngerasa gua kan gitu kira-kira. Pugul engkong lu belum ada juga tuh bahasa udah ada. Ada ya. Bener. Kita tinggal ngikutin apa yang pernah diajarin sama kita. Iya. Yang ngajarin ngomong siapa yang lu kata? Mak. Emak kita. Emak. Bukan bapak. Emak. Iya. Emak. Iya. Pugum bapak mah ayang-ayangan mulu. Dimilir bapak. Nyari duit. Nyari duit ya. Ada yang nyari duit. Ada yang nyari dong dong. Lokan. Itu dia aja tuh. Artinya nyari duit, nyari nafkah buat ngidupin anak bininya. Jadi yang sibuk di dalam rumah tangga itu adalah orang tua emak kita. Ini ngajarin ngomong juga. Lah kapan yang ngomong? Kalau sekarang ada baby sister lah, ada inilah. Lah kalau orang dulu mah kapan baby sister ya, apalagi di kampung. Lah baby sister dari mana? Kan gitu. Emaknya yang ngajarin ngomong. Nah, balik lagi kembali ke masalah A dan E. Kagak bisa dikonotasikan bahwa kalau E orang kota. Ini tuh. A orang kampung. Enggak. Asal usulnya ada. Kenapa orang kota dulu menggunakan lebih banyak letakkan kata bahasa E, itu kan wilayah. Letak geografis. Lah, wilayahnya di sini menggunakan kata E. Kenapa ada E? Dulu E-nya ada di situ tuh. Di wilayah itu. Oh, di kota lah bahasa. Ya, kan gitu kira-kira. Si E ada di situ tuh. Si E. Si A ada di sini. Di pinggir kampung. Nah, kan si A ada di sini. Kenapa? Orang kota selalu menggunakan kata E. Orang kampung banget nih. Kalau ke kota dulu nih, yang saya masih ingat tahun sekitar tahun 70-an ke sonoin dah. Dulu orang kampung kalau tinggal di kota, ngobrol di kota, jangan orang lain. Duh, kalau kayak sekarang mah anak, anggaplah anak kota dah. Tukang becak kalau dulu mah kan pakai celana pendek nih. Yang ngetat banget. Mau pantes, mau kagak, mau bisa, mau kagak, kudu pakai E dia. Ngomongnya. Soalnya kalau kagak pakai E diledek. Dianggap orang kampung. Wong deso kan gitu kira-kira. Nah, makanya rata-rata menggunakan kata E. Kenapa? Karena kalau supaya ada, kalau pulang kampung ada kenang-kenangan. Boleh, ada boleh. Oleh-oleh. Bukan oleh-oleh belanjaan dagangan segala macem. Oleh-oleh bahwa gua udah pernah tinggal di kota nih. Makanya gue bisa ngomong E. Ada Jawa yang medok banget. Lah, udah E-nya rumahnya sampai pahit banget. Lah, pakai E juga. Oh, harus ngomong iya, pengen Karena ikut apa? gitu. Buat Membanggakan buat diri. apa sih, buat oleh-oleh nih kalau gua udah pernah ke kota, bahwa gua punya E gitu. Nah, itu. Nah, bicara masalah cikal bakal ini kan masing-masing punya pendapat ya. Iya. Masing-masing punya sejarah. Kalau orang lain punya sejarah yang, oh, enggak begitu, ya silakan buat lu. Kan gitu ya? Iya. Ah, kata dia mah enggak begitu, begini. Eh, kalau daripada gue berdebat, nah, itu buat lu. Nah, ini buat gua. Kan gitu kira-kira. Makanya kalau Betawi, Betawi mah begini. Nggak bisa. Kapan Betawi bukan punya lu? Betul. Selagi kita yang ngerasa bahwa gua lahirnya di sini, turunan gua di sini, le punya sama-sama punya kita. Le jangan disombong banget lah, jangan diakuin aja. Kan gitu kira-kira. Iya. Ya. Diambil aja Lah, ya. bahasa, iya, Pak. Lah, ja, Iya, Pak. lah punya emak bapak lu Betawi, lalu juga Betawi. Lah, iya udah, nggak ngapa-ngapa. Lah, dia juga orang begitu. Ngapa beda? Lah, dari zaman dulu juga beda mudah ada. Iya. Kan gitu kira-kira. Karang kalau beda aja diributin, kan kira-kira gitu. Kadang-kadang ributnya kalau sendiri masih mending, pakai ngajak rombongan. Kan gitu. Nyambat. Kalau lu berani mah lu bayar sendirian, ngap sih? Kan gitu. Nah, balik lagi, kembali ke masalah A dan E, sejarahnya itu ada. Nah, sekarang mungkin kalau yang lain takut kurang paham, sabar dah lu Nanya. Gitu kan. Lu pernah ngelihat ada orang kawinan Betawi nih, Betawi kawinan. Kriaan dah ya. Bukan kriaannya, kawin. Nah, Pas kawin. Kawinnya pakai menggunakan pakai baju adat Oh, Betawi. adat. Iya. Yang lu lihat, udah pernah lihat kan? Pernah, pernah. Pernah. Kalau perempuannya bagaimana dandanannya? Perempuan pakai kayak gini, pakai tutup, pakai cadar gitu, pakai Iya, tuh. Bajunya juga panjang. Panjang. Bos. Ya, bos. Yang kayak yang warna merah dah. Merah-merah, Apa, iya. ya, itu. Iya. Yang pakai ini. Iya, pakai kembang. Nah, ada yang disebutnya Ronce. kembang mayong, Mayong, ada iya. kembang goyang, segala macem itu kan, pakai runce-runce begitu. Iya. Nah, itu yang lu paham gitu kan. Iya. Yang lu pernah lihat kostum yang begitu itu ciri khas apa? Berbau apa? Cina, Cina. berbau Cina. Ya. Iya. Nah, ini biar tahu nih. Iya. Benar-benar. Itu perempuan, pengantin perempuannya, ornamen kostumnya yang ada dipakai sama dia itu gaya apa? Gaya Cina. Cina, ya. Karena ditutup. Nah, Cina tuh. Iya. Biar tahu ya. Iya. Berarti si Betawi emaknya dari mana? Cina. Cina. Nah, sekarang pengantin lelakiannya Wah, pakai itu. Udang-udang. pakai Udeng-udeng. ubel-ubel ini. Dia pakai gamis. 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 Iya. Ini yang pakai gamis apa tuh? Arab. Arab. Nah, berarti bapak lu benar. Iya, benar. Benar. Yang biasanya ngomongnya anak ente siapa tuh? Arab. Arab. Lu, gua dari mana? Cina. Cina. Berarti dari mana tuh? Cina sama Arab. Barulah anak Betawi. Kalau A, emaknya yang ngajarin ngomong bahasa emaknya itu. Cina, iya. Mau kemana, Tong? Hayag, golang, gitu. Kan asal usul gitu. Wah, gitu kan gitu. Iya, gua. Eh, gua kan gitu. Iya. Lu gua itu asal usul dari mana? Cina ya. Cina. Emaknya yang ngajarin. Mau kemana ente? Bapaknya tuh lagi ngomong. Iya, benar. Kan gitu. Iya. Mau kemana ente? Iya. Iya, diem-diem aja sini. Eh, enggak ya ente. Eh, itu pun kan gitu kira-kira. Benar. Banyak banget salah orang. Kan gitu. Pengen Betawi, ada yang ngajarin, "Pak, saya pengen bikin naskah." Gitu. Ini yang bukan non Betawi nih. Hanya mau orang Betawi. Sampai gue maki-maki tuh orang yang ngajarin. Nah, Gue maki-maki nih. "Lu jangan ngerusak sama bangsa lu lah," buat gitu. Kenapa gara-garanya? Ada orang yang orang dari mana lah gitu. Artinya yang bukan orang Betawi pengen belajar bikin naskah Betawi, cerita Betawi. Iya. Nanya sama orang Betawi. Gampang ngomong Betawi mah. Asal ujungnya E juga. Betawi. Itu yang ngasih tahu begitu. Iya, gue menggampar niatnya. Lah, asal ujungnya E dia kata Betawi. Lah, kalau jarang-jarang balik, Jereng-jereng belek. Lah, kalau ujungnya E semua, lah jereng-jereng belek. Jereng udah jereng belek. Lah, jorok amat nih. Kan gitu ya? Lah, ya kan gitu kira-kira. Benar. Lah, Salah. mentang-mentang E juga lah, asal jangan sembarangan E aja. Kan gitu kira-kira. Sama juga kalau kita ngomong Jawa, asal ujungnya O juga Jawa dah. Lah, kan gitu. Lah, ada yang pantas, ada yang kagak, ada yang kudu, ada yang kagak, kan kira-kira gitu. Nah, balik lagi, kembali ke masalah sejarah A dan E. Iya. Ini pendapat gua. Ngapa kagak cocok? Salah. Ya lu silakan. Kan gua mau begini. Karena apa? Kita lihat dari bicara masalah itu tadi. Kostum. Logonya yang kita lihat pengantin kan gitu. Kalau kurang puas, suruh ganti tuh bajunya. Ah, salah, nggak begitu. Lu ganti, lu salin. Suruh salin dan apa kek? Kalau perlu pakai koteka kira-kira. Nah, itu punya orang udah ada. Kan kira-kira gitu. Jadi yang kita kenal, kita tahu, kita pelajarin bicara masalah itu kan berangkatnya dari emak bapak. Sebelumnya dia punya anak kan perkawinan tadi kan, Paduan. Perpaduan itu tadi. Makanya kalau kita lihat bicara masalah makanan aja, contohnya paling gampang. Kan gitu. Makanan Betawi. Lu tahu kan namanya kue pepek? Tahu. Lah, pepek bahasa apa sih? Iya. Tempe kali. Cina. Cina ya. Kue pepek. Ya, kan? Kan gitu kira-kira. Cina. Lah iya. Lah, jangan kenalnya tibang kembuli doang. Elah, kembuli. Lah, kembuli mah kan udah ketahu, udah kagak pakai disebut juga emang buatan sono. Kan kira-kira gitu. Kue pepek cucur. Ya, kan gitu kira-kira. Emang dari mana lu? Lu mau ngelawan, lu mau kagak nerima. Lah, itu mak lu yang bikin itu. Iya, benar. Kan gitu. Benar. Kan gitu. Dodol. Dodol. Lah, emang dari mana? Kan gitu. Lu mau kagak nerima, emak lu yang bikin. Kan gitu. Belum apa segala macam tetek bengek itu yang namanya makanan aja berapa macam jumlah makanan kalau kita mau hitung gitu kan. Ya kan? Banyak makanan-makanan yang berhubungan dengan masalah budaya. Berangkatnya ya dari situ tadi. Paduan. Perpaduan antara itu kan. Lah, nanti bakalnya nyambungnya ke seni. Iya. Seni. Kan gitu. Emak bawa seni apaan, bapak bawa seni apaan. Kan gitu kira-kira. Ya, Iya. Iya. Bapak punya seni apa, emak punya seni apa. Bapak punya adat istiadat apa, emak punya istiadat apa. Kan gitu kira-kira. Makanya kalau dulu mah nggak ada yang bilang saya orang Betawi. Bukan. Nih kenalin anak Betawi. Lah, anak Betawi. Ya, anak Betawi, bukan orang Betawi, sebutannya anak Betawi. Kalau anak Betawi, ya itu tadi perpaduan antara perkawinan itu tadi. Nah, keluar anaknya, lah ini gua anak Betawi ini. Kan gitu kira-kira. Ya. Gitu. Ah, kagak nerima. Ya silakan tuh kagak nerima. Pugu emang begitu asal usulnya. Emang lu yang bikin lah, gue juga ngomong kapan, bukan gue yang ngomong. Lu bukannya gua yang bikin, lah gue mah nulat kan, kira-kira gitu. Nulat namanya kita tahu kan, kira-kira gitu. Ya balik lagi, kembali ke masalah bahasa. Lah kagak bisa dikata mama dari kampung.